Phooj Tsheej Tshiab no yog tej zaum kuj tsis zoo tab yog kuv sau tau los tej zaum ho luv luv los zam lub txim na. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, kuv tsis muaj ib yam dab tsi ua khoom plig rau lub xyoo tshiab. Thov hais thiab seev ua paj huam, muab xa yuam tuaj rau txhua tus. Xyoo los mus xyoo tshiab tawm tuaj, kom tsuas muaj txoj kev kaj siab, nrog xyoo tshiab no xwb mog. Foom tej pog nrog tej txiv hlob, kom tsuas nyob ntev ntev mus li. Tej tub ki thiab tej me yau, kom tsuas tau txoj kev kaj siab, yam hli xiab thiab cuag hnub ci mus ib txhis lawm yav tom ntej. Thov foom tej niam txiv txij nkawm, kom sib haum ua neej sib hlub, yam li hnub, yam nkauj hnub thiab txiv nraug hli, mus ib txhis tsis muaj hnub ploj. Kom kuv koj nyob ntev mus li, kom kuv koj tsuas nyob kom kuv koj ua neej sib pab, yam txoj hmab tsuas hlav mus zoo, txhiab pua xyoo kom txhob txawj tuag, kom peb muaj puas tsav puas yam, muaj nyiaj npam thiab muaj tsheb tsav, muaj zoo hnav thiab muaj zoo noj, muaj kuv koj ua nyob ntev mus li. Nyob ib txhis lawm yav pem suab. Kuv thov muab zaj paj huam xaus thiab thov sau tej me kev phem, muab sau tshem mus lawm zaj qho, kom txij no txhua tus nyob zoo nrog lub xyoo 2015, kom txhob ntsib tej yam tsis zoo li lub xyoo tas los lawm mog ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob es.